Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Eçé asól hotá óilde ki hoói fari né báiyain? Gom gorí kiyal gorí oró, kiyal gorí soó, báfi soó, kiyal gorí soó, báfi soó. Iín hóde foóila cúrut, mani kemp, ek eza kempor mazé oin dóitto de. Oinore kiyé mana goijjé né, hono mana nogoré. Iín hone dóra dito de, óde ARSU wala. Iín hone dóra dito de, ARU, Rezaiya. Iín hone goittó de, ó Americanor Abdurrashid. Kemp sáf gorí féla foribó. En hoitó de, ó hóde manúic iín, iín. Abbar hoóir añí, yián foórai no félaiyó. Añí Allar kosóm hái hoóidde ebbere. Manúic óto de iín, rifuzi tuñí dóra dito de iín, kemp sáf gorí félaito hoó for de iín, iín hone Abdurrashid, ARSU, Rezaiya, Abdurrashid. Óre de hóde Dhaktor Yunus, Mastor Ayub, Mastor Yunus, hín de asé de asé thúñkiya, iye mani Ruyi Seling, Shuwe Mong, óde hín, manúic hín óde party ba. Yá kempor mazé ene Muhammod Alom Minar báiye mojburi hísafe yá kemp maramari bon óiye, haçahaçi bon óiye, iín mojburi hoódde íbaye. Kiyólla hítaró beruddé óigol, hítaró sibi ó Muhammod Alom Minarottú, sambadik ziyán asé, hóbor wagaira ziyán hoór, íba de zana dile hoór. Ruáingar babote zana dile hoór hotá íbaye. Aijja no bidá cúru lóti hoór. Eçé báiye guaye ekkán hotá yían hoiyé wa. Faráibi accór mazé, 2024 or mazé, Mondur maincé farailó de, doriyar mazé bekkún holla bac, sirir mazé holla bac ón baccíl de, hé manúic de eçé thenna bar hañsar mazé uziyoré sore sore baccíl de, iín Muhammod Alom Minar báiye loi zaiyóre gañrail de. Yá, kessú hoó dibolla de maincóttu maigil de no besara. Toi duniyair mazé bálai nái. Bálai nái. Toi bálai nái de hotá óilde eçé ehón itaráttu Muhammod Alom Minaroré ettu gali féli félain goródde. Andile Muhammod Alom Minaroré, Borma ola maiyafuaindóttu añáre dóijje, goijjé, héen hoibálla hon zorurot foijjé. Iín hodin añí ekkán bidiyó dilam de asé, decót mazé añáráre zetót, añáre zetót mazé norom gorí no farer, héndilla muddimi mamela loi añáre dil. Mondur ukil foicca, ukil dóijjil taré. Kuñrháli Zohranur Mistirir zer fua Amina Hatu, Kuñrhálir Rohot Alir fua Ali Zuar, tarare de se de mar, uggúa fuar ma endilla beçi. Te ene muddimi ke bazaile ek lombor asami añáre dil. Tí maincóre bazaibálla goródde yián. Tí yián de kec dór, yián de kec dór. Ege giya goitte goitte, ICC kuçor, ICC kuçor, Pakistani uggúa, Pakistani íbar nam ki nam? Ki Khan íba, ki Khan nam, nam no hoiyé, híbar óddo bazaiyé de no ne. Indonesiar maiyafua uggúa ye, ubare zeba ICC kuçor, íbar nam ki Khan nam, nam no hoiyé. Te híbar óddo bazaiyé de no ne. Iín duniyar hodin endilla hodin palain iín itara. Maiyafuaindóre bazai fare de, maiyafuaindór cúna asé de uá. Toi etolla cúna, cúna sur goitte aiccé hoiyóre goró diri. Cúna sur goitte asé, maiyafuaindór cúna niti bitte táke de no ne. Itarare ore bazaite zai feti teti nor uá fuare raké. Yián hoiyóre baza de. Yián hoile maincé hoile hodin furan hotá hoó, furan endilla hodin hotá hoó uá. Ziba ziri fuain. Ziri fuainor girós íba Okul Nurul Aminoró ziri fuain yián, Bodu Soduroró zaga. Íte Mongdu mazé tattú gór duar accíl, Mongdur ek nombor ukil accíl íte. Buijjó né? Hítettú dá dair agottú dáiya foijjé tattú, Mongdu dáiya foijjé. E hodode Hindur maiyafua uggúaye, íte ukil dóijjil íte, íta Hindur maiyafuaye ukil, Nurul Aminore ukil dóijje. Tui ukil dóijjere gór dure, aza gorá fore, hóde tui tottú zodi aite zaite duk óile, eçé añára eçé táki faribí. Eén hoi bóle rakíl. Rakír ahérottú Hindur maiyafua íbaye ítare bazai diyé. Hare, Nurul Aminore bazaiyé. Buañri manúic. Híta asé de yían uddá salai no fare. Hindur maiyafua loi hoñtte gorér. Te besara no fariyóre, kemot de aiccí. Ela kemot de aiyóre keén goríbo? Héçe dóriyóre Saruk, Saruk loiyóre mariyóre te mari félaiye hoóde garit fori moijjé de, héndilla hoi boyan goijjé. Iín hoóde duniyar kéla íba ya. Ar hári no far, duniyait ar honó zu nái de, e ham yían goródde. Honó zu nái de ham yían goródde. Yían Mahámmod Ali Minaroré ze honó surotottú zimmadarittú félai dibálla. Rezaiya, Rezaiya, héçe ek bosór noór gáini yían, héçe zaiyóre, Bangladecót zaiyóre, maincór loiyóre, Kut Bazaror héçe honnár mazé ekkán mitin goijjé dé, goru zoraiyóre bát tat háil dé, hoódde, héçe zaibar cómot duan, fanor duan ekkánottú 10,000 né 12,000 thiyar fanor thiya nodiyóre giyé goi dé. Tin Muhámmod Alom Minar báiye yían bicí boyan goijjíl. Leidar, Amerikanottú aiyóre leidar aiyóre fanor thiya nodi giyé goi dé, leidar en goi Muhámmod Alom Minar báiye tóile bicí elan goijjíl. Bicí yían duniyaré bicí share goijjíl íbaye, bok hotá hoil. Tóile ehón e party ziíne zero point fura diyé dé party ba, e kempor mazé oindora dito dé íba, e manúic ziba Aleking hoiyóre Bangladecór sorkaroré gosá dito dé íba, baade hári añtura loi baijja baijja mari félai dé íba, party óto dé íba. Eçé areggúa no óiyo. Cánti óiye manti óiye hoilé no óibo. Cánti óiye hoilé no óibo. Walla gorí hoidde bái, walla gorí hoidde. Cánti óiye hoilé no óibo. Tó maitto kalla, ze maitto te zodi se no marile, ambar maribo areggúa hon no óibo. Ze maitto te zodi se no marile areggúa mariya hon no óibo, areggúa mariya de nái. Manúic óto dun. Ene zar zar moto te zendilla endilla hoór, hín honó hoór kalla en kalla ki hoiyúm? Asóli gujjari báfi saá foribó. Manúic óto dun. Ebe bidaiya zodi ze ziín gorór manúic óto dun. Arkanottú manúic rifuzi ówa foillé de ekku ARSO zoriya. ARSO wala yí 78 mazé foijjonto dhahai, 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 dhahai ainné de. Barái diye, barái ainné goi de bezaiyóre. Manúic óto dun. Tui húne kiya en kella goródde? Mon de, esatala ya, esatala no. Arkan zodi se honó ekkán surot gorí diya fore. Arkanoré, ya Arkan, añára Ruáingalla Arkan distrik ziyán asé yían diya foror. Haré dibo de? E Ataullah Bamor Junire dibo de. Neta íbaré banaibó de. MP íbaré banaibó de. Raza íbaré banaibó de. Ítara yían sóke dekér. Hontara? E bidaiya loiti ARSO wala. Eçé ítara, ítara no ARSO, ARSO, baade ARU. ARSO, ARU. ARSO ziín gorór, ARU ziín gorór, híine gorór dódo de. Hámaka, ebbe raza dilo, Ataullah Bamor Junine raza óibo ni? Ar zodi se MP r boro óileyo, MP hotá, ekka ugiya turu hotá toratori niyan bazi zaigoi diya. Héçe zodi MP ówa foillo, hotá Suminga tara zen o MP óil, híyano Ataullah óibo de. Raza óilo Ataullah óibo de, hétalla yían tara sóke dekér, hétalla ze honó surotore rasta yían naçi fela foré de tarattú. E ARSO ttú, ARU ttú, ARU zodún asé bekkún. E ki eçé ya, Saudi Arab ottu foijjonto hotá hín hoódde no né. Saudi Arab ottu ebbere untú Dil Mahamud ore dahar, Dil Mahamud duizon asé, ehón Dil Mahamud aró uggúa óiye, Moloi Sodul Aminor fua, Mufti Sodul Aminor fua uggúa Dil Mahamud bole, baad ar uggúa boruwa Dil Mahamud, Anguta Dil Mahamud, ya uggúa Dil Mahamud, baad ítara, untú Nappura Suemong, Suemong, Suemong ottú ziyán MP giyé zettu, ziyán lal card asé, híyan ódde ar zonor nam diyóre loiyé de. Híte Suemong yían, nam yían, tar lal card yían asé yían, Foira Bazaror, Foira Bazaror mazé hodún Cáh Fore guccí hoó, hítara Mogor zat, hítara Mogor zat, hítara Mogor zat, hítarattú lal card asé Foira Bazaror. Hítarar guccí buli hoi loiyé de íte. Zoira moidda lal card loiyé de. Tin hodin tara kéla de, hítarare ói no faribó. Arkanore ítara, Zoirar moidda MP óilde horiyar Arkanor, Suemenga MP óilde horiyar, Arkanor. Zoirar moidda MP óilde horiyar Mundu Muroner. Cúe Mengga raza óilde, Pemmi óilde hoçiyar, Mondu Busidong Muruner. Hítara de yar ói no faribó. Ítara ze honó surotor uore Alekin jomatore furai felon. Alekin jomatolla zetará hemayot gorer mater, hítare furai felon. Hítare furai felon. Ine Allar kosom hái hoiddin, ede honó konare, honó iya nai, ede hoppara diya no foribó. Hoppara diya no foribó. Ó bái, yián hoilé ei hotá híkka za foredde. Ítarare kengori bon gorí feli faro de, toi fariba de. Toi faijjum de, noile ar noile faronor añárar hók lonor honó surot nai. Te alhamdulillah, Alekin jomatore honó tará hoçai no faribó. Ítara honó Alekin jomate hítarar muhtaj no gorer. Tobe yó tarár cúfaric goille tará no maner, tará óde óde endilla gorer, óde óde endilla gorer. Te yá, abbar hoóide tor, Muhammod Ali Minar báiyore goródde kiyólla, Muhammod Ali Minar báiye de Bangladeci. Ar Bangladeci de íba uggúa certificate ola, Bangladecor certificate ola, sambadik. Híbare honódin feli no faribó. Ettú gali feli no faribó. Tó gali felte haron kengori gali ibó de. Añára Ruáingga ókkole zodi se íbar cekayet di fari, beci beci cekayet di faille, tóile íbare yián tó lari felibó. Hétolla goródde, gujjali, ítare gujjali dóijje de. Asóli hotá óilde añí abbar hoiyum. Maincé gail tail noiddo ni? Asól hotá óilde ARSU, ARU-r party zedún asé, ARSU-r party zedún asé, hítara goródde ham yián. Muhammod Ali Minar báiye randile ham yián gorá no fore. Ar maiyafuain ni hon decót de, mazi diní zonor gin diye. Hín ekkena decór hon decót de ekkena, mui yar agor kilifot hoilum, híyan ekkena tuáñre tuli di faro no soó honó báiye. Fúniyo soóni me homóddin, ekkena hon decót de híyan ekkena tuli di faro no soó. Hín añárar decór mazé endilla hodún fottí farat asé. Fottí farat asé. Híndilla, fata fatir mazé endilla bazaiyóre, ar ite folonai goijjé, endilla goijjé de endilla hoiyóre. Íba goittó gore bazaite ar zon loi baza ne, te ar zon loi bazai de goi endilla. Hín añára cóto hálot dóri bout dekkí. Añára endilla goríyore bazaiyó de zone, goijjé de zone, ar hodún gorib manúic hoó de ítarattú ma ó accíl de, baf, egana, gucthí kiyó no accíl. Kiyó no accíl ítarattú, ítarar manúic asá asólde lenguwai, hoó de lenguwai. Lenguwaittú accíl de añárar decór mazé. Te balazuri dóriyore ítarar ham gore. Duní bái, dui bái accíl, duní bái reng goijjé. Uggwar nam Fozol Korim, ar uggwar nam Muhammod Kuñr Halir. Uggwar nam Fozol Korim, uggwar nam Muhammod, duní bái reng goijjé. Tóile Fozol Korimore bazail de, uggwá Fumaira hoitó maiyafua. Kiyólla de, añárar decót manúic asé de, etolla hoi fari, etolla dahá di de. Fumaira. Fumaira bazai de uggwá, ite uggwá ki nam, nam no hoiyé de. Bazai di de hítane. Te zeto fua feçe to giyé goi, te bazai dilo de Fozol Korimore. Ítarar hone ki matoiya nai. Tare balazuri ham gora diye. Ítar jaiz goródde. Tóile Muhammod, Muhammod hoó de íba yó, óilde añára Kuñr Halir uggwá Sóidor Ruwasori hoitó, Sóidor Ruwasorir laziri zolor baro háni, háni bizzi, háni bizzi, hátái bar loi ere fet bazai diye. Te bazai dilo de hare? E Rubba Amonor fua Muhammodore, íba cóto báiyore bazai dilo de. Ó Allah, tarar hanonor ranonor bon no dóre, hanonor ranonor bon no dóre. Tin hodin ar no faille ham yián goró de. Iín ebba hakiki hotá hoiddin. Wallahi, maincé hoó, hoó de untu kada, intu kada, intu kada, endilla gorí hoó. Ede lain dóri hoibálla de, lain dóri hoó de misá hotá. Iín misá hotá. Ziyán ziyán deikké, ziyán yián híyan hoó za foribó. Te hotá óilde báiyain, asól óilde ARSU, ARU, ARSU, ARU. Hítara. Hítara. Hítara goródde, añí abbar hoiddé kiyólla, maincé to fúni félele ar batin ya tar no tákbo, hétolla, hétolla abbar hoiddé. Ítara ze honó sor ya Muhammod Ali Minar dóijje, Muhammod Ali Minar báiye to kempore ehón cánti goijjé, haçahaçi nai, maramari nai. Besara yián mojburi hísabe hoódde, mojburi hísabe hoódde kiyólla, ene to haçahaçi nai, maramari nai. To ziín age haitté óite no haçile, ar uggwá haçoiya hon no uçíbo. Age ziíne ze refugee camp fura dito, híte ze fura no dile ar uggwá hone dibo, ar uggwá fura doiya nai ere. Ziri fuain fura dilo de, hín hone fura didi de hoódde no ne. Híyan hoó, híyan ebar buzá felaiyóre, yar moto nuwa goríyore, iya kemp cánti óiye, en goijjé, en goijjé, en goillé bone. Sai, ehóno tuaiyóre 28 ók sai, hono hono fura dil de, halla halla, thanar mazé zaiyóre tain gorí dil de, hon maiyafuaye fura dil de, hontú fura dil de, hín bekkín asé de no? Hítarare dóri nilo, eri di felaiyé de no? Eri di felaiyé de no? Ín bekkún misá hotá eçé, zar zar bodote hotá, silik sibidor hotá hoór, edilla ari. Tóile foira baza Cáfor guccí hoói de kiyólla, Zoórar moiddé tó ziyán lal kaáth asé, Cáfor guccí kúalaiyóre, hítarar guccí kúalaiyóre, Zoórar moiddé yó lal kaáth loiyé de. Tóile Zoórar moiddé zer fua uggúa, Zoórar moiddé zer fua uggúa, Cáfor guccír óito fare bói holom, bói holomor fuaré diyé, biyá dala goijjé. Héngorí utarar guccír íntu hoiyóre de Zoórar moiddé lal kaáth loiyé de. Zoórar moiddé tó lal kaáth no óito fare, Arkanor endozo sarar moto gom na furar nai fon lagen. Te hoiyóre hoótu hoótu hotá ziín hoiyé, ín hákiki hotá. Ín hákiki hotá, ín misá hotá no. Eçé hodúne fúniyóre boiyarottú faile endilla gorí hodún hotá hoó. Te Cáfor guccí zibá hoór, ebbere bói holomor cúddor bái, cúddor bái loiyóre hotá hoiyóre, ibá Saudi Arobot asé, taingor fusár gorí saila. Zoórar moiddár bou zibá accíl, ibá añára foila Borma buli hoilam, Mog buli hoilam. Te ibá yó hoódde, tóile ódode Musolman, ebbe Mongdur, Mongdur har Zoórar moiddár bou. Ibáre mari felaiyé. Mog bagi zaiyóre ek hótol accíl bóle Zoórar moiddáttu mari felaiyé. Tóile hotá óilde ehón ebbere, 2, 4, 5 din, 6 din agottú ezzone Saudi Arobottu hotá hoódde, uggúa añí ar uggúa Dil Muhammod, en hoi hoór. Uggúa Dil Muhammod, untú Zohir Ahmodor bóle ya, Zohir Ahmodor fuañsittu 1000, 1500 manúic asé, Angumar eçé Mog militerir fúañra lorai goródde re, Mogore maredde. Íte militeri parti. Baade taré nebi yó diyé, nebi dile ki boma nebi diyé de re. Hín tin diyé engori hoór. Te ezzon óilde, uitará duizonor nam dórer, ar uggúa añí. Te zetará sine sine diyé re. Hín aijjó foijjonto asé hotá yían. Ítara te militeri loi goródde, Mog loi goródde no yían. Hotá yían dile aiyér. Añárattú mara, lorai gorá foredde Mog loi, Mog loi re lorai gorá foredde, Mog loi lorai gorá foredde. Toi, uo to folo hoiyé fán gorí hotá hoiyé de uo, ora de eçé hín endilla hoiyé de, hín añí nize sokó dekkí de hín hoiyé de hotá hín. Ar zon to fúinno de hotá no. Añí tala nam dóri dóri hoiyé de na, folana de, folana, folana, endilla, endilla. Bekkún nam dóri dóri hoiyé de na. Ya tuáñrar ya ziín hoór, íñora nam dóri hoóidde. Te ehón hotá óilde Muhammod Alom Minar báiyor yíantu aiyér de hotá ín bekkílin. Besara ehón ya rifúzir kemfot zeéne cánti óiye de yían, cánti óbili hoó foribó. Cánti házori óiye de yían, íba yó hoói fare. Eçé Muhammod Alom Minar báiyottú ek nombóror mazé hotá yían híbar uçódde tuli di faribá. E hotágan. Zodi cé íbar loi zodi cé endilla íbar cenelor giya, WhatsApp-or giya tákile íbar uçódde tuli dibar di faribá. Muhammod Alom Minar báiyottú zibá Kut Bazaror mazé Rezaiya zaiyóre cót cót maincé mitin goijjé de. Mitin goijjé de manúic hín de íbattú zana asé. Muhammod Alom Minar báiyottú tuáñttú zana asé ín. Hon hone, hon hon fuainde goijjé de. E parti híba. Parti híba hottú aiccé de? E ARSA adde ARU ttú aiccé de. Eçé nize baze ARU geil de no nai? ARU r president. Tarár bafottú miras faiyé de dec no nai, a? Arkan. ARU ye ARU miras faiyé de, ARU óilde íba GRC hoódde na? Na ARU, ARU ye, yíante, yían hotá yá, atiya fora giyói. Te ye tará ARU ttú baade GRC ttú loil de fala hagos, GRC hoódde na, hátor 50 doula, atiya nam nuaiyór har malic, fúnile golot maf gorí diyó. Ize hátor 50 doola Molik Abdallaye ziyán eçé hátor 50 doola miliyóre Rezaiyaré Ukaruddinnáre president banai dilo, Bormalla president banai dilo. Te Molik Abdullah to duniyaittú giyé goi. Íba táite bóli kessú óito ni, tóile íba te duniyaittú giyé goi, Allah íbare koboror mazé jonnot nosib, kobororé jonnotor bagiza banai douk. Molik Abdullah beci hókkor manúic accíl. Ítara héddur matá no gomar. Te ehón hotá óilde, ki nam hoó, ó, Muhammod Ali Minar báiye to abbar hoóidde, ó, Kut bazaror mazé bát tat gozile goru zore bát háiye de, cót cót manúic dol óilde, fanor thiya no diyóre dáiye goi de, hótolor thiya no di giyé goi de, honnúa, iya, Rezaiya, Rezaiya. Te Rezaiyar babote beci Muhammod Ali Minar báiye beci hotá iya duniyare share goijjíl. Tóile ehónor mazé Muhammod Ali Minar báiyere keéngoríyore mani refugee kempottú bair gorí faribó de. Hono Bangladecóttu bair gorí no faribó, íba to sambadik. Hétalla híbar kosúri ikká dahái, ikká dahái, aró bóut kessú faribó. Ar uggúa zodi sambadik óito mari félaito. Borma ókkole to hono no hono maijjé hoi boyan di félaito na. Hétalla íbare mari féli no fare de, anile mari félaito. Íba de nize baze hoiyé uwa. Añí refugee kempor mazé gaa gaa no zai. Añáre mana goijjé. Sorkare mana goijjé, tui gaa gaa no zai. En hoi mana goijjé, en hoódde no. Te hotá óilde, ódode hotá ziyán hoi yián, ódode yián, ódode yián hoiyum de. Ehónor mazé Arkan zodi se Arkanor musolmanoré zodi gosá diya fore, haré dibo de? Ataullah Bombor Jununore dibo de. Ar zonoré no dibo. Dibo de íbare. Yián ítara zane. Ítara zane de, yiánolla dóra diye de, óde óde kempor mazé ya manúic zin 220 zoinna cunida cunida banaiye, hítara. Ya fañs zoinna komiti óiye de, hítara. Rezaiya, ARU zedur asé, ítara bekkún hítara. Mani ARSOr party zedur asé, hítara, in bekkún gang uggúa. Ataullare dóra diye de, hítara. Ar noile Ataullalla tara hainde hainde suk tok fulani felaito na, ya 220 zoinna party zodi se Ataullare saito, hítarattú zeto mazé hókumotor torfóttu powerot aiccé, hítarattú no hoibálla hók bano de Bangladec sorkarore, tuáñra añárar manúicoré eri di félo. Ehón hone eri no dito ne, no dibo eri. Ataullare ne maincé hoódde asé eri no dibo. Illa zodi se Bangladecor sorkar, Bangla sorkar de ehóno Bangla sorkar. Eçé BNP sorkar no óiye. Hotá yalla dile ya hailla 5 tarík, ya 25 taríkor mazé, Tarek Ziya, Tarek Ziya hailla Bangladec 17 bosór baade aiccé de bóle ya. Te aiccé hotá Allar rohmot zodi síbar uore honó ekkán óile, Allah zodi síbar zodi decór hókumotor mazé ai fare, president ói fare, híba zodi Allar rohmot íbar uore ó, tóile Ataullalla kessú rehái goríbo de yián dahá zadde. Ar noile ya asé din Bangla sorkar. Héçe de bana Cek Hasinare na bodoille de. Ar un de hodo hodo asé. Ó ziba wa ki nam? Mastor ki nam hoilo de? Zara furun. Tan hotá, hotá óile hotá no óiye de wa. Ite ar zon loiyore hotá hoóde Bangla manúic uggúa loiyore hotá híne tuli diye de no maincé. Híne tuli diye. Te hotá óilde, e Cóimenga, Cóimenga, maincé hoilé hoóde intokan, intokan hoó gori hoó tolla, ziyán tar uçé yián dahá diyé de Cóimengattú, Tuminenga ye interview lodde eçé hoóde, tuáñrar neta honnúa? Tuáñrar Ruáingar neta honnúa? Ruáingar neta dahá diyé de Cóimenge haré? Eçé uggúa, Mastor Amanullah, kuún buijja, kuún buijja. Maincé gom gorí ekka muk dekké de no nai, hon hoçé zolu, fukkulor bútore yó. Íte ó fukkulor, Busidongor hári dibo. Busidongot to añí accílam Busidong. Busidong 95-or búthot mazé añár búthot sarang Busidong. Añár búthot sarang Busidong, ehóno Busidong asá así no, Tóile añáttu endilla thaimor uore endilla of ói zoldi riya. Añí ibá forong ói gelam hoide Busidong. Busidongor maincé sinle siniba, Monnanor sáñt don hodin añí kereya loi, añí Busidong accílam. Tóile ya, Dildar Gappar, baade Injiniyar Taher, baade Rohingya Nogor Lotif Khan. Tará e thala markat, matá dile thala ari. Ibá Aung San Suu Kyi party hoór holla. Tíba mazé itará tíailde, itará bútho fail. Te Suu Mengaye, híyantu military loi biri, itaráre ken ken goríyor, itaráre 5-6 mas ziyól haçaiye. 6 mas ziyól haçaiye. Añí tin sair mas, fañs mas saite gelam taráre, 6 tarikor din. Goru gustóre buniyaré benibar lengeri loi zaitam de. Hare, Dildar Gappar, Injiniyar Taher, Lotif Khan. Añí yóto de hánnar bor rekot así, hánnar rekot. Yíantu saite zaitam añí. Te ehón hotá óilde, ebar céc mec hotá óilde, itará honódin, ya ze refugee kempor mazé manúic zetará asé, 220 zoinna, fañs zoinna, itará honódin Ataullare no saibo. Kiyá? Híndi itará tuli diyé de. Yián abbar hoide hotá hoó de yián. ARU adde, ARU, ite o one hoide ARU, JRC ttu hagos nelail de. ARU ye. 3 din óiye hagos nelai den giri hoiye de na bere. Yián Bangladecor sorkarore diye, Bangladecor sorkare beci, mani, istekbal goijje hotá ye hagos yián, añí yián diye ni ale, añárare beci istekbal goijje. Sensitive issue de tolla buli añí digin hotá hoi no farir. Añí to gun maincór loi hotá hoi no farir. Allah, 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 Allah. ARU itare Rezaiyare faille, itare kotol gori fela foribo itare. Itare kotol gori fela foribo. Hite furar Rohingyar holla haçi di dite. Holla haçi fela giyé. Ei, ó bái, ain eçé ene hotá, mocuwara hoór, iín óilde, ó tui tinnán kilip hoiyé de iín loi, añí hoiyé de hotá iín óilde, mani añára Rohingya partir hemayet gorí ya bonit di. Tóile Rohingya partir muhálef goródde ítarare keéngori bon goijjón de yían tuwa foribó, yían saá foribó. Ítara saádde Alekin jamaatore anele nokiya farer. Ítara nize baze 220 zoinna komiti uçí, añára larái no sai, repatriation sai de. Tará hotá hoói diyé de no ne. Te larái hone gorér? Ataullah Abu Ammar Junine gorér de. Ítarare hótom gorí fela foribó. Añí na beci hoiyí de asé. Yar iye zin Bangladecor mazé ziya 220 zoinna komiti banaiyé, ítarare bodoli fela foribó. Fañs zoinna komiti zin asé, ítarare bodoli fela foribó. Komiti íba honnúa ówa foribó? Ziba self defense saá de party íba, jihad saá de party íba. Ei dunúwa mili komiti abbar bana foribó. Ítara de nize baze hoóil, añára 6 mac zamote bút goijjum, hoçé giyói 6 mac, iyáte 6 mac fúrai giyói, ítara bút goijjó niki? Toi Mahamud Alem Minar báiye toó ekkán hotá hoóde, ar fitna no hoóidde añí. Íbaye hoódde hálete mojburi ói. Kiyá ehón to maramari nái, dóra haçahaçi nái, dóradóri nái, baade aró hoin dóradóri nái. Te ziíne goitté íine no goillé ar uggúa goróiya honnúa asé? Goittó de íine. Ataullah te zedin ziyól haça foitto na gola diyé de ítara. Party asé de íine gola diyé de. Ítara bail diyé de, gola diyé de. Gola diyé de ki mani? Tennafor. Bodir fúañre, bodir partot accíl de uggúa manúic eçé ar fúañre ham goijjé Saudi Arab mazé. Títara añí hoóidde, Bangladecór endilla endilla sorkare endilla endilla goijjé. Mani héçe uggúa manúic, CID asé hoódde, CID íba bóle, ya Bangladecór Cék Hasinar boinor zamai hoódde, boinor zamai armir boro, hítar cúddor bái bóle ebbere. Hár hítar cúddor bái. Íba CID-r, fura Bangladecór CID-r boro. Razare foijjonto dóre de, Cék Hasinare foijjonto far goráiye de, óde óde CID íba. E Ataullare íbare bail diyóre niye hoódde, maincé no hoito no saá de, no hoó kiyá hono hoibo. Endilla óiye, endilla íngori Bangladecór hotá no hoóde. Hítar zoriya, hítare foóila uçá daháil uddá. Zin bainda accíl de, añí ere ettu, ibá honnúa, ibá honnúa maincé to zane de ítarattú, añí fusár goijjí. Ataullar ar na zonore sini de, ar onore sini niki? Te eçe uddá hoiyé de ki, ei ma, ó folana uá, íba CID, folana armir boro uár bái. Te Ataullare honódin eri no dibo. E party inte aile eri dibo. Hontara itara to zin ya committee maze, refugee camp ba committee zetara banaiyé, hítara to hoó boro to eri dibo de. Ói añára ibare, añára ibare sai, ibare rehai gori don hoile, ehón eri diba laibo. Ehón eri diba laibo. Tarattu yar yor power asé, hín loiyóre duniyar power asé. Ar noile Saudi Arab maze ziban, ziba Abul Kalam Haidari hoór, besarare hoçé golai giyé de, eba fosai felar de no. Hoçé giyé goi ibare hono soforo no gora. Ibare soforo no gora. Ibare hono aleginor party no, ibare beci alomor ka party buli hoi endilla gori ore, ó zodi yar yu goijjé de. Yar yu goijjé de. Yar yu goijjé de. Te itarattu yián power asé. Te hotá lamba ói zar ki na báiyain? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.